Kardom kadokave. Pini ne asap kangneng khan ni van chom asi thak prui prui sinama bolam lo ti. Mane aphrangsi abangke lo charli osomar, osomar atum aphan si ne selam pi. Alam abangke mane non non osomar atum ke bihek ulit kedun kali, kechot tap ne chenglok, kachingki tap ne chenglok abang si thek mulang ho. Amatsi la first a video abangke mane ini oso dolo, alang ke aphu do keso. Anta kali la, alo kaporhe ta porhe he. Anke school kedun la kachesik nai ahut ta hek. Penang an student atum ke la pencil dolo ma, kolom dolo ma pusi abang chikui, anta la ke kali. Biri dolo ma, matches dolo ma, sada. Ajirpo aphan ta vantha, lapu tha, apasi. Enjoy bik, lang tha. Ramsing. Ramsing. Pilo? Oi, chelang pen ko dei. Chelang bom lo bon te. Arni si tana ke tang along ne kopi an love letter pu ne longlo ko. Konat ne? Nang komat ne karlo su do bom ko. Ave ho. Ne kesung thektik ko dei, nangphan nangpajarli he. Lo chelang pen ko matric ketepat ho. Kesung bom ko. Komat ne. Oi, tidak pro kaplek pun. Hello. Neke Golden Longplar chevan tene bulu ko pini kenang lo. Parni si ne pu atok na thulas pen song ke bidi kang dum mata thulang ente. Nasi 10 toka bak van lo ko. Chelang ne rila te de. Eko bhai, 10 toka long chit lo, hala. Mondir tung dukan long nai hong lo ne kevang lo non. Seta morui bene nang lo ko dei, ne kevang lo. Hei, sono video abang langmesen ma? Kahani abang asap ton hoi lo din ta. Ada next video abang ke mane puni chingki mane sono. Ako ko hudi tum wrong number pulo la Facebook langkle ko lo si netum wrong number chingki arjudunlo. Ta wrong ajo ke non ta wrong number chingki bom lang. Arleng sar sar dum ta ho college student se ho. Ta la arloso ke loi mane khela do chet lang tha. Ai, tuvi tudap pen ta osomar an pimo. Konat si kiri pidam thek ilang ma neta kesar lo. O, chenam ta chenam. Soyang phong athe dui lang ma la yo. O, chenam ta chenam, jangphong athe. E, klut ta klut chi de, pon pinang lang hela ho. Osomar aphan pachi-up nang. O, e vam ta keso. Moi la keso pen. Ai, ili le klemkle te. Klem abang ta avedetlo ama ke. Osomar atum apok hangjo ko tuvi tudap pen ta. Ma lo ne ho phone nangkakuri lilo ta. E, Maloti beja. Hello, Maloti. Nang call ji mene pusi neke chonghong dinglo, neta non si college pen nangle lang. O chenam ta yudam rapes nang boho. Nasi choyami mati ko. Ijo athai ke dolo ti. Dalon ta terrorist pot che, tourist pot thobang ho. Hui, tirga, mi ko chat chuan tenit del helel ho. Sesar bara long dui mani chahang pon long na. Oi, Sarbura, mi ko chat amitha. Ha? Kopi pu ha? Mi ko chat, mi ko chat. Kopusi ne longle mi ko chat idopo, neke duma ke mong meta ajir keding dang ule. Ju ave ju ne long ke ju. Dut, tirga, dut. Tu Sarbura. Pi Yo, so school kedun rong si biri dum mang. Komat pensi nangphun chingki ra ma de. Omot I love you pu kipu nar jujun long de. Sar pun chepon pirari, hem ini phinari lok lo. Omena video sarbura kam do di. Nangtum ta charlidun tha. Jala next video bang mane lason lo bai ho. Facebook, Instagram lahui. Aphrang ke lahui mesen. Ta non aphi aphi bang e hinopik lo la athema Jio atum ta free data pibom anke lahui pen ma he monit atum update dobom ma he. Arleng ke sar osomar angton Facebook lo ke jui-idet lo mane photo che-upload atum ta me-o-o, aphi ong me-ong lo ke la DSLR pu hui pen mat. Ake sar atum abang ta lahui akimi si langpo, nahole osomar atum abang ta lason lo masi last bang e hino-i hi ason lo la masi, ke sar atum abang ta he. Arloso kimi theklong te friend request chelo po. Inut det delo latum chepeng chepeng po masi chingvui chingvui po lasonsi khela bom. Like tha. Kosonti, Maloti, Santi. Telok chelo. Oh, hello, Santi lo ma? Oh, nasi do. Ne room si de ho. Kiri lo bisar ho. Ko dojoi tha he, ne jirpi jirpo pen chingki lang he ho, longso. Ko busy da. Ne phone ta arloso inut bang ri bitha bisar ho. Arloso ke dolo te ko apor isi bithek le dolo ho. Ne longle nangpajir pon te nangkachibek sui. Muri piso chinidet de ma bisar. Iye, than the dilo si chok lo. Ne lam arju no ho ne kecheng ke ne nangthan clear bo ne. First ke nang alip do nai. Bisar son bo de ke poisa do yo. Lason kali joklu. Facebook alongsi parhi do nangji. Ju ju daksi aphoto dolap lo. Kolo abangsi nangning kedok ma. Chut phlep non. Lamthu lamdok pen message pinon. Kelong. Bisar lang lo ho. Bang ong nai ko. Nang phone pen melo lake. Po ante bisar, ne lahui arloso ne phone along ne ta chepangsip dun lang ho. Ning kangsam he. Poromosor, ning kangsam. Hajo, hajo, hala, hala ta lang me bisar. Labang ma. Oh, labang. Labang ma. Hala ta lang me. Labang ma. Film sigar dik plang lo mali. Ba, phone ta plang thi o, arjan me o yo. To thelang ho, dai ni tha ho, netum chethan sinang ho. Nang ta arloso nei ma nang ne ma ho, keme soso ma ho. Ei, arloso ke ne ke interest masi ave ne ke, ne ke lahui ok cheparhi lo ko, ok chetur lo ko, jo, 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 non ta han mi van lo jo, hor le re moi. Hor jun rong mu lahui arloso chingki ke. Son, son amonit ta dun nangji. Han mi le pi dorver de chok ma di ko. Jo, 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 ma dong ne jo. Hello? Nang judun longpo? Siloni ne dam nangpo ha. Ning karo. Neke judam longko, judam longko. Penap ke, Siloni ke judam.